chi erioed wedi clywed am ole uwch fioled? Do. Fi'n hoffi dweud uwch fioled. Ydych chi? Uwch fioled! Mae fe'n fath arbennig o ole sydd yn dod o'r haul, ond ni methu gweld e gyda'n llygad ni. Mae gole uwch fioled yn gallu gwneud pethau cool iawn. Mae'r torch yma yn arbennig iawn. Mae'n taflu gole uwch fioled. Mae'r bwrdd yma hefyd yn arbennig, a mae fod yn gallu gweld y gole uwch fioled. Mae'n amsugno'r gole. Drychwch ar hyn. Mae gen i fwlb sy'n taflu gole arferol fan hyn. Pan dwi'n ei wasgu yn erbyn y bwrdd, wel, does dim byd yn digwydd. Ond, gyda'r torch arbennig sy'n taflu gole uwch fioled, drychwch. Waw! Mae'n gadael llwybr gole ble mae'r fflachlamp wedi bod. Codwch eich torches uwch fioled, trwch nhw ymlaen, rhowch nhw'n agos at y bwrdd, a defnyddiwch nhw i dynnu lluniau cŵl. Mae'r bwrdd yn amsugno'r gole uwch fioled, a mae'n gadael llwybr gole ble chi'n defnyddio'r fflachlamp. Iawn, pa i ddangos ein lluniau? Waw! Gwneud lluniau gyda gole! Waw!